Hujan deras disertai angin kencang melanda beberapa kawasan kota Depok pada Minggu 15 Mei 2022 sore. Angin kencang ini menyapu kawasan Sawangan dan akibatkan badai. Dari berbagai akun Instagram, antara lain Instagram infodepok.id, Rido Septian, dan infodepok24, tampak terjadi angin kencang dan hujan es yang melanda kawasan Bedahan, Sawangan, Kota Depok. Sementara itu, di dekat Tugu Batu Bedahan, sebuah mobil tertimpa pohon yang tumbang saat terjadinya hujan deras dan angin kencang. Itu mobil tertimpa pohon, angin kencang tadi itu. Ada yang bawa ada anak bayi tadi ya, Kak? La ilaha illallah ya. Allah Akbar, yang masuk ya. Hujan es batu. Efek hujan puting beliung pada jatuh depan mobil khusus pohon tumbang. Itu mobil tertimpa pohon, angin kencang tadi itu. Ada yang bawa ada anak bayi tadi ya, Kak?